Ok, ok, yog li ntawd kuv poob, kuv los txog nqi 11 txog tub txawg tub ntse lawm. Tub txawg tub ntse hais rau nej hais tias nej tsis yog tub txawg tub ntse, nej yog tub txawg tub npub xwb, nej pab tsis tau Hmoob ntiaj teb teeb meem dab tsi li, mas nej tsis tau txhob qhuas nej tus kheej hu ua tub txawg tub ntse no. Nej yog tub txawg tub npub xwb, nej tsis ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob ntiaj teb siv li. Mas qhov no txog nej cov hwj chim, muab nej lub taub hau nyob qis qis hauv pem teb, es txhob tsa nej taub hau tias nej yog tub txawg tub ntse. Nej cov tub txawg tub npub haus dej haus cawv nce toj nqis taug hnav khaub ncaws zoo zoo nraug li kuv no es coj ka las vas tseem liab tshaj kuv txoj no na, es los tuaj pem toj haus dej haus cawv tas hnub tas hmo txhua lub ntees ploj ntees tuag, ntees ciaj ntees tuag los nej yog cov yawg hlob yawg hlob yawg hlob yawg hlob tuaj pem toj haus dej haus cawv xwb na. Nej ua tsis tau ib qho quav dab tsi rau Hmoob ntiaj teb siv na kwv tij. Cov Hmoob txawg Hmoob ntse, tub txawg tub ntse, kuv hais li ntawd rau nej tsis ntshai nej txhaum rau nej cov nyuag Hmoob khav theeb khav tim hais tias tub txawg tub ntse, es nej yuav tsis kam koom Hmoob teb chaws. Qhov no hais rau nej na, nej tsis muaj dab tsi rau Hmoob ntiaj teb li, nej ncauj ncab ncauj nreem xwb, nej ua tsis tau dab tsi rau Hmoob ntiaj teb siv li. Mas qhov no kom nej txo nej cov hwj chim ti npoo av ti npoo no xi mas na, nej thiaj li yuav ciaj neeg ciaj haiv. Yog nej tseem tsuj Hmoob teb chaws tsuj Hmoob ntiaj teb ces tom ntej no Hmoob ntiaj teb yuav tsum muab nej cov no no ua li hais teem txim kom txaus ua tsim nyog qhov nej cov ncauj nreeb ncauj nreem nej no los tawm tsam Hmoob teb chaws Hmoob ntiaj teb na. Qhov no nej tsis tsim nyog siv nej lub npe tub txawg tub ntse los quab yuam caij tsuj Hmoob ntiaj teb kom tsis muaj neeg ua tsis muaj teb chaws nyob lawm. Qhov no sawm hwm rau nej cov tub txawg tub npub na, nej cov tub txawg tub ntse, nej tsis tau lub npe hu tub txawg tub ntse, nej tau lub npe tub txawg tub npub lawm xwb. Nej ua tsis tau dab tsi rau Hmoob, nej tsuas hais noj hais haus, qhov noj qhov haus, huab noj huab haus, noj nqaij haus cawv, noj quaj npws haus quaj npws, noj plab tsau haus qaug es no los vaj vab rau txhua lub ntees ploj ntees tuag, txhua lub ntees ciaj kab tshoob kev kos xwb. Tsev noj tsev haus nej tsuas yog mus ua tau tej yam nyuag ntiav ntiav li ntawd rau Hmoob ntiaj teb es nej yog hais tias nej coj ka las vav ces nej yog neeg txawj neeg ntse, nej yog cov neeg ko xwb, nej yog cov neeg coj Hmoob no. Nej siv tsis tau rau Hmoob ntiaj teb li na kwv tij. Nej cov nyuag neeg txawj neeg ntse, neeg txawj neeg npub no nej siv tsis tau rau Hmoob ntiaj teb ib sim ntuj li. Mas qhov no nej tsis txo nej cov hwj chim los no pab Hmoob ntiaj teb, pab Hmoob teb chaws, Hmoob state ces qhov no nej lub meej mom poob nrov kuag ti hauv ko taw qab xib taws los mas kwv tij. Mas hais rau nej cov tub txawg tub ntse, nej cov tub txawg tub npub na, kom nej txo nej hwj chim, nej tsis txo nej tseem rhuav tshem Hmoob. Peb tseem hnov ib tug tub txawg tub ntse los yog tub txawg tub npub qhov twg thuam Hmoob teb chaws ces hnub twg peb Hmoob mus ciaj haiv ciaj teb chaws, nej cov no tsis tau lub neej zoo ua na kwv tij. Hais ntawd rau nej cov tub txawg tub npub na, nej tsis yog tub txawg tub ntse, nej yog tub txawg tub npub, nej thiaj tsis pab Hmoob ntiaj teb, tsis pab Hmoob teb chaws. Hmoob raug tsim txom txhua lub teb chaws, nej ua tsis tau dab tsi na, tsis hais teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, Australia, Fab Kis, Nyab Laj teb, Suav teb, Nplog teb, Thaib teb, Phab Mab teb, ua cas nej muaj cov tub txawg tub ntse ntau ua luaj, cas nej ho mus yaim luag lwm pob tw, luag lwm qhov quav luag pob tw xwb, nej yeej ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob ntiaj teb li. Cov neeg txawj neeg ntse, nej tsis yog neeg txawj neeg ntse, nej yog cov neeg txawj neeg ruam lawm xwb, neeg txawj neeg npub lawm xwb na. Nej mas yog neeg txawj neeg ruam xwb os, nej tsis yog neeg txawj neeg ntse os kwv tij os. Yog nej txawj ntse mas 42 xyoo no Hmoob muaj teb chaws nyob lawm, Hmoob muaj txoj hauv kev tawm lawm. Mas hais rau nej cov ntsej muag ntawm nej txhob khav khav theeb khav tim txog tias Hmoob tseem tshuav nej cov neeg txawj neeg ntse tuaj tuag tau 42 xyoo no, sawv tsis tau qhov twg li. Hmoob tuag tso tawg hlo tau 42 xyoos no tsis muaj teb muaj chaw nyob, tsis muaj liaj ia teb chaws ne. Yog nej cov neeg txawj neeg ntse no nej los caij tsuj Hmoob ntag, nej los tiv thaiv Hmoob tsis pub muaj teb muaj chaw na. Nej hais tias nej yog txawj txawj neeg ntse no, haus dej haus cawv nkaus xwb, lub neej haus dej haus cawv ua txhua lub ntees kom muaj noj muaj haus xwb, es nej yuav khav theeb hais tias nej yog neeg txawj neeg ntse, nej yog cov Hmoob cov thawj coj neeg txawj neeg ntse, kom pw hauv nej qab ob ceg xwb no, los nyob hauv nej qab xib taws xwb es txhob nti txhob hais dab tsi no. Hmoob tsis tos nej lawm na cov neeg txawj neeg ntse. Nej cov no yog ib co neeg txawj neeg npub xwb, Hmoob tsis tau tos, tsis tau tos nej lawm. Hmoob tsuas tos cov neeg thoob tsib to nrog paub lub ntiaj teb no ti li cas es mus caum ntiaj teb kom ntiaj teb muab Hmoob cem dej cem av rau Hmoob nyob xwb. Cov ntawd thiaj yog neeg txawj neeg ntse. Leej twg los rhawv tau teb chaws rau Hmoob nyob ces pab neeg ntawd yog neeg txawj neeg ntse ntag hos. Yog tus twg rhawv tsis tau Hmoob teb chaws ces cov no tsis txhob hais txog tias lawv yog neeg txawj neeg ntse no na kwv tij. Kuv hais tseeb tseeb tsum tsum rau nej cov nyuag neeg ncauj nreeb ncauj nrawm uas nej khav theeb khav tiam tias nej yog neeg txawj neeg ntse no na yog. Nej yeej tsis yog neeg txawj neeg ntse, neeg txawj neeg npub, neeg txawj neeg ruam xwb. Nej kawm tau txawj luag tus ntaub ntawv xwb, nej tseem ruam ne. Nej puas paub Hmoob tus muaj kuab txuj ci mas, tus phaj hauj mas, nej tsis txawj lawm yom. Lwm hnub nej los ua hauj lwm rau Hmoob nej tseem yuav tau kawm Hmoob tus ntawv txog peb lub hlis ham rau lub hlis mas nej thiaj los ua tau hauj lwm rau Hmoob na. Nej cov no tsis tau yog neeg txawj neeg ntse kawm txawj kawm tiav na, nej tsis tau tiav na. Nej tiav luag mab sua lwm tus ntawv xwb, nej tsis tau txawj Hmoob tus ntawv mas. Nej tsis qualify los ua Hmoob, cov thawj coj tsis qualify los no ua hauj lwm rau Hmoob tsoom fwv Hmoob na. Nej yuav tsum rau siab ua no ua li hais ib tug neeg lub hlwb txias to es kawm Hmoob txuj Hmoob ci kom tiav log mas txog hnub ntawd peb mam yuav luj lim nej ib tug zuj zus neeg txawj neeg ntse los ua hauj lwm na. Peb tseem yuav luj lim nej ho kwv tij. Yog Hmoob teb chaws muaj teb chaws ces tsoom fwv Hmoob tseem yuav luj lim nej seb nej puas qualify los ua dej ua num rau tsoom fwv Hmoob ho kwv tij. Mas qhov no nej laj vas thib txub na kwv tij, nej tseg nej cov ncauj lus thuam Hmoob teb chaws, thuam Hmoob state, hais tias Hmoob state Hmoob teb chaws tib co ruam ruam ua teb chaws tau los yog kav tsis tau. Tsis yog cov Hmoob teb chaws ntawd yog cov keeb neeg ntawd yog cov yuav ua nom ua tswv na, cov ntawd yog cov tuav lub teb lub chaw. Cov ua nom ua tswv yog nej cov neeg txawj txawj ntse ntse, yog nej khav theeb khav tiam thiab nej yog neeg txawj neeg ntse no, nej yog nej tsis tau thuam Hmoob teb chaws, tsis tau rhuav Hmoob teb chaws, nej qualify los ua Hmoob nom Hmoob tswv, qualify los ua hauj lwm rau Hmoob ho. Yog nej tsis, nej thuam Hmoob thiab nej rhuav Hmoob ces nej cov no ces lub hwj chim ces poob nrov kuag hauv qab xib taws hauv qab av lawm lauj, twb tsis yog saum npoo av no qab av lawm. Luj lim nej mus ua neeg tshiab tub tshiab, tub ntxhais tshiab mas rov qab los kawm txawj kawm ntse kawm txawj kawm tiav ntawm Hmoob no tus txuj muaj kuab txuj ci ntawd mas nej mam los ua Hmoob tes dej tes num tiag tiag tom ntej no lauj kwv tij. Mas kuv hais ntawd rau nej cov tub txawg tub ntse, tub txawg tub npub, tub txawg tub ruam no, nej ncauj ncab ncauj nreem noj haus noj tsuag haus qaug haus dej haus cawv pem toj nqis hav, txhua lub ntees txhua lub no cov tshoob kev kos, txhua lub rooj mov mas yog nej cov coj ka la vas liab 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 tshaj kuv txoj no mus zaum pem toj xwb ne. Nej tau cov nyuag nom cov tswv ka la vas liab xwb na, nej yog cov neeg txawj neeg ntse ka la vas liab tuaj pem toj, luag cov tswv tsev no muab nej tsa ua yawg hlob yawg hlob mus zaum pem noj haus noj tsuag haus qaug mas noj ntuav noj ntuav mas luag lub vaj lub tsev mas thaum tawm lawm mas luag mas yeej tau kev txhawj xeeb kawg nkaus na kwv tij Hmoob. Kom nej tseg txoj kev uas txhob thuam Hmoob ntxiv lawm. Nej yog tus twg tseem tuam Hmoob, koj yeej muaj koj ib pab neeg uas koom siab nrog Hmoob ntiaj teb, lawv mam soj ntsuam koj tus kheej hais tias koj yog txoj kev lim hiam yav tas los, koj hais npaum li cas phem npaum cas rau Hmoob teb chaws Hmoob state ces koj cov txheeb cov ze mam muab koj lub npe nyob rau Hmoob ntiaj teb, cov thawj neeg keeb neeg cov los tuav teb tuav chaw ntawd lawv muab koj lub npe zwm tseg ces koj yeej nkag xam phaj tsis tau txoj hauj lwm ntawd ua li hos kwv tij. Kom laj vas thib txhuv na, kuv hais kuv yog ib tug txiv neej thoob tsib to nrog ces kuv xav kom ceeb toom rau nej cov neeg txawj neeg ntse txhob lam thuam Hmoob teb chaws hnub no mus ntxiv lawm. Nej yuav tau los koom siab nrog Hmoob teb chaws mas nej tau, tom ntej no Hmoob teb chaws muaj teb muaj chaw nej thiaj qualify yuav los mus ua nom ua tswv. Xws li yog teb chaws Amelikas no tias city council, mayor, los mus rau senator, los mus rau teb chaws Amelikas no hais tias no cov uas governor na yog los mus rau president, teb chaws, yus lub teb chaws ntawd no yog los yog cov nom tswv qheeb siab ntawd na. Nej tsis tseg nej cov ncauj cab ncauj nreem los thuam Hmoob teb chaws, thuam Hmoob ntiaj teb ces qhov no tom ntej no peb luj lim nej tawm na kwv tij. Peb tsis luj lim los neeg txheeb neeg ze luj lim nej cov npe tuaj rau peb ces nej yuav tsum puas tsuaj, nej tsis tau Hmoob ntiaj teb txoj koob hmoov li na. Ces nej yuav tsis tau ua hauj lwm rau Hmoob ces nej ces kawg mus khaws khib nyiab noj xwb las nej cov neeg txawj neeg ntse na. Kom nej laj vas thib xub txhob thuam Hmoob teb chaws ntxiv lawm. Yuav tsum nyiam tsis nyiam los ua twj ywm, yuav nyiam los hauv koom tsis nyiam los nyob twj ywm. Yus tus nplaig txhob nplawm nplawm nrov nrov rau neeg no, es tom ntej no yus rov qab kaw yus kev na, yus rov qab kaw yus qhov rooj, kaw yus txoj hau kev, tsis pub yus los ua yus Hmoob ntiaj teb ib txoj hauj lwm tseem ceeb rau yus tsis tsim nyog xiam tiam na yog kwv tij, xiam yus tiam ib zaug na, puas tsuaj yus ib tiam neeg na. Mas qhov no yog ib qho uas kuv ceeb toom rau nej txhua tus Hmoob neeg khav theeb tias neeg txawj neeg ntse no na, kom nej tseg txoj kev thuam Hmoob ntxiv lawm, txhob thuam Hmoob ntxiv lawm no na. Nqe thib 12 no, nqe 12 puas tag kuv hais, ua li hais kuv lub ntswv tim kuj yog no tas caij nyoog nws ho xaus lawm ces txuas phoj ob no, ces rov los txuas ntawm phoj 11 no los rau phoj 12, nqe 12 no, nqe 11 los txuas nqe 12 no. Nqe 12 no hais txog cov qub nom qub tswv no yog qub nom qub tswv, nej lub hwj chim poob tas, naj khoom poob tas hiav txwv na, es ua cas nej tseem los txob thuam Hmoob teb chaws Hmoob state hais tias Hmoob teb chaws Hmoob state yog ib co nyuag neeg ua hauj lwm ntiav ntiav, es no ncauj ncab ncauj nreem hauv xov tooj cua xwb es yuav cas tau teb chaws tsis pom mus sib ntaus sib tua nqe tau ntshav nrog li nej cov qub nom qub tswv. Nej mas twb ua nyob hoom ya li le cua quav liv twb tsis muaj teb chaws, twb nrog txiv neej phooj ua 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 txiv neej phooj tuag kus twb tsis tau teb chaws no, es nej cov nom cov tswv qub nom qub tswv nej tsis txo hwj chim li. Tsis hais teb chaws Amelikas no, teb chaws Fab Kis, Australia, Suav teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Phab Mab teb na, nej cov qub nom qub tswv no nej khav theeb khav thim tias nej ua kawg nej zog lawm, twb tsis tau teb tau chaw es peb cov nyuag me nyuam dog dig tsis quav tsis paus no es yuav los ua tau teb tau chaw, nej tsis nyoo xiam piaj los mus hwm, nyoo xiam piaj los txhawb, nej tseem los txob los thuam. Mas hais rau nej cov Hmoob txhua lub teb chaws na, kom nej cov nom cov tswv qub nom qub tswv tseg txoj kev txob thuam neeg, nej tseem yuav los txob thuam es kom Hmoob cov pej xeem sawv daws ua siab yau siab me nkhav sij, es kom Hmoob tsis muaj teb muaj chaw ces nej cov no ces yog twb tsis tsim txiaj li tab quav dev lawm ho kwv tij, nej hwj chim poob tas. Teb chaws Suav, Suav muab nej tsw quav ntxiag xwb, Suav tsis muab ib txoj kev ncaj ncees rau Hmoob li sav, nej twb hais tsis tau Suav quav ci noj. Cov nyob Nyab Laj teb nej ua Nyab Laj qhev txaus, Nyab Laj muab nej tsuj no ti nkaus npoo av, nej cov neeg raug txim no raug caij tsuj nej twb hais tsis tau ib los quav ci noj ntawm Nyab Laj sav. Nej cov nyuag neeg nyob rau Nplog teb na yog nej cov nom cov tswv nyob Nplog teb na, nej ua tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob, pab tsis tau ib yam dab tsi rau Hmoob na. Nej no yog tau Nplog, Nyab Laj, Suav lub npe nom npe tswv ntawd tus niag moj zeej xwb na, nej pab tsis tau Hmoob ib qho qhov twg li lauj yom. Nej cov no es tsuas yog tuav lub nyuag npe ua dej ua num xwb na, nej ua tsis tau ib yam, tsis muaj ib qho hwj chim hwj huaj, luag tsis muaj hwj chim hwj huaj rau nej los mus pab haiv neeg Hmoob raug tsim txom na yom. Nej cov teb chaws koom sam na, hais rau nej cov nom tswv koom sam na, nom tswv Hmoob nyob rau tog koom sam na, tsis yog nej koom sam, nej yog nyob rau tog koom sam, nej yuav tau los hwm Hmoob ntiaj teb na. Txhob rhuav Hmoob lawm, los hwm Hmoob kom Hmoob mus muaj teb muaj chaw, Hmoob muaj teb chaw nej thiaj tsim nyog ib zaug qhov uas thaum nej rhawv teb rhawv chaw, rhawv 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 puas tsuaj tag nrho, luag nej zoo nkaus cov dev raws nqaij rau luag, dev zov vaj loog rau luag, es luag tau teb tau chaw luag tsis muab ntshav, tsis muab nqaij nej noj na yom. Luag muab ntshav rau nej yaim lo li xwb, tuag tshaib tuag nqhis nej na. Nej cov, tsis hais cov nom tswv nyob koom sam tog na, kom nej tseg txoj kev txob thuam Hmoob na, txhob thuam Hmoob ntiaj teb, txhob thuam Hmoob teb chaws, Hmoob state lawm. Peb yog ib tug Hmoob xwb, peb tsis yog ntau tus Hmoob, peb yog cov yuav los no npaj Hmoob lub neej tom tiam tom ntej no kom Hmoob xeeb leej xeeb ntxwv tau lub neej cog siav na, es txawm yuav tsim me tub me nyuam los rau ntiaj teb rhuav tshem no mas qhov no nej cov qub nom qub tswv tsis yog ib co neeg ncaj ncees, neeg dawb neeg huv, neeg uas yuav pab cuam Hmoob kom Hmoob muaj lub neej ua na. Mas nej cov koom sam los kuv cem nej txaus li no. Cov teb chaws Amelikas, teb chaws Australia, Fab Kis, Canada, Amelikas teb no los cov qub nom qub tswv los coj tib yam thiab. Nej xav hais tias nej tau tuaj noj pw qab pw sov, nej tuag thaum twg tseev thaum ntawd, kav liam xeeb leej xeeb ntxwv yuav txom nyem no. Qhov no yog nej cov nyuag neeg qub nom qub tswv no nej meej mom poob tag naj khoom, poob tag hiav txwv lawm. Nej yuav tau txo hwj chim qis qis los hauv npoo av es los hwm Hmoob ntiaj teb es kom hwm Hmoob ntiaj teb ces cuag li nej hwm Hmoob teb chaws, hwm Hmoob state ua tau teb chaws hnub twg. Nej cov no thiaj yog ib co muaj suab muaj npe, peb yuav rheev nej npe mus nyob hauv library los yog tsev teej tug khawv cia ntawd kom nej muaj lub npe, lub suab lub npe mus ib sim ntuj na. Nej tsis los rhuav Hmoob teb chaws, nej tsis los koom siab pab thoob Hmoob teb chaws kom Hmoob teb chaws tsis muaj zog, ua tsis tau teb chaws rau ntiaj teb nyob es kom xeeb leej xeeb ntxwv tuag, nej tuag nkag qhov av ces peb cov laus li peb no tuag nkag qhov av ces kom tub me nyuam tau lub neej txom nyem no mas qhov no yog ib qho kev phem tshaj plaws hauv ntiaj teb no siv tsis tau luag ib haiv neeg, tsis muaj ib haiv neeg twg coj phem li Hmoob. Hmoob cov nom qub nom qub tswv cov neeg tub txawg tub ntse no yog ib co neeg ruam tshaj plaws, ruam tshaj ruam, tsis muaj ib tug neeg ntse, 99% yog cov ruam, tsis yog cov neeg ntse thiaj li los tsis kam los npaj Hmoob lub neej, npaj Hmoob lub teb chaws thiaj tsis pom ib qho nyuag no hom phiaj hais tias Hmoob yuav muaj ciam dej ciam av li. Nej thiaj txob thuam tias Hmoob qhov av ces luaj nyuag ib xib no niaj hmo kov niaj hmo no siv no, nej muab poj niam hlub chaw ua neej coj los mus no txob thuam Hmoob ntiaj teb na yog hais tias Hmoob qhov av ces luaj ib xib no xwb es poj niam nyob ntawm poj niam ob ceg es yog tus twg xav, tus twg yeej muaj ib leeg ib qho es xav siv thaum twg ces siv ces siv tas ces pw nram ceeg. Nej cov nyuag neeg qub nom qub tswv neeg txawj neeg ntse, nej ntse rov sab qwb xwb, nej tsis yog ntse rov sab hniav, nej thiaj los txob thuam Hmoob ntiaj teb, thuam Hmoob teb chaws npaum no na kwv tij Hmoob. Nej tsis tsim nyog ua Hmoob cov qub nom qub tswv na, nej cov qub nom qub npe nom npe tswv yog nej tsis tuag nej tseem thuav ces peb muab nej cov hwj chim txo pov kiag no qab sib taws thiab pov kiag qab av lawm, nej tsis tau lub suab npe txog thaum Hmoob muaj teb chaws, nej tsis muaj ib lub npe nyob rau Hmoob keeb kwm li na kwv tij. Mas kom tseg nej cov qub nom qub tswv tau txo hwj chim, nej txhob los mus rhuav Hmoob teb chaws ntxiv lawm. Qhov no siv tsis tau lawm, 42 xyoo nej ua tsis tau teb chaws rau peb Hmoob nyob na. Cov nyob teb chaws Amelikas no ua tau 42 xyoo no nej pab txiv Nais Phoo ua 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 txiv Nais Phoo tuag kus tsis tau teb chaws rau Hmoob nyob ne. Nej cov no tuag nrog txiv Nais Phoo lawm tib si na, nej lub suab lub npe tuag nrog txiv Nais Phoo lawm na. Nej ua ciaj txoj sia ciaj cev nqaij daim tawv xwb na, nej lub suab lub npe tuag nrog txiv Nais Phoo lawm. Nej tsis qhuas nej tias nej yog neeg qub nom qub tswv es kom mloog nej hais txhob phov phov es no Hmoob tsis muaj teb chaws, tsis muaj ib qho av qhov twg rau Hmoob nyob lawm. Tuam tshoj xov tshoj qhia rau nej cov nyuag neeg qub nom qub tswv kua hlwb kua tooj kua hlau, nej cov hlwb kua hlau ntawm nej kua tooj kua hlau, kua kab kua hlau ntawm nej hais tias tuam tshoj xov tshoj yog Hmoob ntiag tug na, Hmoob ntuj tsis teb txaug Hmoob nyob rau tuam tshoj xov tshoj na. Luag Askiv luag Fab Kis no luag yeej zwm tseg ntaub ntawv muaj tseg hais tias Hmoob teb chaws nyob tuam tshoj xov tshoj no na. Es nej cov nyuag kua hlwb kua hlau ntawm nej paub tsis txog hais tias Hmoob muaj ciam dej ciam av no, yuav tim nej cov ntsej muag kua tooj kua hlau ntawm nej tsis sib pab peb thiaj poob teb chaws ntag. Es qhov no ib tug ntxeev kuv rau ib tug na, nej ntxeev siab ib tug ntxeev siab rau ib tug na, es nej thiaj li tsis sib pab es cia txiv Nais Phoo, ua li hais nej tseem los tua txiv Nais Phoo ne, ib kua tus tseem los ntxeev siab rau txiv Nais Phoo ne, es peb thiaj poob teb chaws na. Amelikas thiaj saib tias peb cov neeg no tseem tsis tau txawj tsis tau ntse, yuav tau coj peb tuaj mus kawm txawj kawm ntse, kawm teb chaws Amelikas no kawm txawj kawm ntse kom tiav, es peb thiaj li yuav tau los ua nom ua tswv rau Hmoob no na, kom Hmoob muaj ciam dej ciam av los peb thiaj tsis rov sib tua lawm. Yog ces peb nyob nyob peb cia lam muaj teb chaws li txiv Nais Phoo los coj peb muaj teb chaws, peb tseem yuav sib tua tuag tas cov neeg txawj neeg ntse na, cov neeg ncauj nreeb na. Es yog zoo qhov Amelikas niam txiv huab tais ntuj luj lim Hmoob kom Hmoob tuaj nyob, tsis txhob yog tuaj noj pw qab tsw pw sov es noj rog na, noj kom muaj hlwb muaj hlau, muaj hlwb muaj hau es yuav los npaj Hmoob lub ntiaj teb rau Hmoob nyob na, yuav tuaj noj qab pw sov es mob taw vwm, mob stroke es no uas yuav ceg tawv pluav, es txog hnub yus tuag kiag ces tag yus es me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv yuav tau kev txom nyem no na. Nej cov neeg qub nom qub tswv kom tseg nej txoj kev uas txob thuam Hmoob teb chaws Hmoob state na. Hmoob teb chaws Hmoob state muaj ntaub muaj ntawv nyob txij nraum Washington DC. Qhov Hmoob teb chaws tus keeb neeg raug txim no yog vim yog cov neeg yeeb ncuab tuaj ntiav ib xya lab tsib puas phav rau cov neeg Hmoob los ntxeev kuv yaj daus lawm no, es lawv thiaj li los ntxeev los ntxias no niag Steve Txaub ntawd thiab niag neej zoo neej phem xeem phem ntawd los ntxeev kuv Hmoob teb chaws na, thiaj raug lub txim ntawd na. Kom nej xav zoo zoo na cov neeg qub nom qub tswv na, nej tsis xav kom nej lub hwj chim poob hauv npoo av thiab poob hauv qab av ces nej yuav tau txhob los txob thuam Hmoob teb chaws ntxiv lawm. Nej yuav tau los soj ntsuam tias Hmoob teb chaws ua txog qhov twg lawm, Hmoob teb chaws ua puas muaj no pab nyuaj, puas muaj ib qho tseem ceeb. Hmoob teb chaws muaj qhov tseem ceeb ho. Luag ua Washington DC United Nations luag thaj tsob Hmoob teb chaws na, tiam sis ib leeg nyob ib qhov chaw luag saib xyuas tsis tau yus, yus tus keeb neeg thiaj li raug cov neeg ntxeev kuv ntawd los ua plaub ua ntug na. Tsoom fwv Amelikas nyob rau Saint Paul no yeej raug ntiav na, raug cov liab ntiav na, raug Suav, raug Nyab Laj, raug Nplog liab, Thaib, Phab Mab, Khab Meem ntiav txog xya lab tsib puas phav rau yaj daus lawv es lawv thiaj li los foob Hmoob teb chaws kom muab peb tus keeb neeg ntes kaw no na. Qhov no nej lub hlwb hau yuav tsum nyob noj tsis mov, noj kom tsis nyog haus kom tsis nyog, noj mov tsau haus qaug es lub hlwb ua kua tooj kua hlau xwb es tsis txhawb Hmoob teb chaws, nej tsis txob thuam Hmoob teb chaws mas tsis tsim nyog nej txoj kev nrog txiv Naj Phuv ua teb ua chaw 61 txog 75 ntawd na, nej lub meej mom ces yog Hmoob teb chaws tsis tau teb chaws ces nej cov meej mom, cov suab cov npe ces poob qab av tas, nej mus qab av ces poob tas hauv los mas kwv tij, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij. Nej xav tias yog Hmoob teb chaws tsis tau teb chaws nej lub meej mom tsis nyob rau lub ntiaj teb no tuaj ua kev kawm no. Nej ces yog Hmoob teb chaws tsis tau teb chaws tsis muaj ces nej ces av zwm nej cov no suab cov npe ntawd cia rau ib lub tsev teej tug ces qhov no nej lub suab lub npe nej ploj qab av ces ploj tag mus ib sim ntuj li na kwv tij. Kom nej cov neeg qub nom qub tswv yuav tau txhob los txob thuam Hmoob teb chaws ntxiv lawm. Es nej yuav tau los yoog los xyuas yog muaj ua raws txoj cai lawm tiag tiag. Qhov Xeeb tau raug txim no tsis yog no tsoom fwv Amelikas no yog ntes. Tsoom fwv Amelikas no luag yeej tau hais tias qhov Xeeb raug txim ntawd tsis yog luag ntes Xeeb no na, yog Hmoob rov qab ntes Hmoob no na. Hmoob rov qab foob Hmoob, cov neeg ntxeev kuv uas ntxeev siab ntawd foob tuaj no koom sam tog no foob kom Xeeb raug txim dag no uas dag tias Xeeb yog ib tug neeg dag, dag niam txiv laus noj nyiaj, dag cov neeg ruam noj nyiaj. Qhov ib li ntawd Xeeb raug txim thib qhov nqe ib, nqe ob, Xeeb yog dag xwb tsis muaj ib qho av luaj xwb tes qhov twg, ib qhov chaw qhov twg rau Xeeb yuav mus ua teb ua chaw, qhov no yog dag no ces luag tsoom fwv thiaj muab Xeeb ntes. Tiam sis qhov ntes no los luag tseem tsis tseeb thiab. Qhov tseeb, qhov luag ntes txiav txim siab ntes no ces yog luag yuam kev qhov uas Steve Tsaub Lis Muas ntawd nws tus dab laug hu Xeeb Xyooj no thiab. Niag Tsaub Lis Muas ntawd muab nws tus dab laug thiab nkawd rooj plaub coj rov qab los rau tsoom fwv hais tias nkawd yog txhaum lawm tiag no, luag thiaj ntes tau, luag mus tshawb Xeeb tom tsev so tsev hotel, ua cas tus ntsej muag txawv, tus Xeeb nrad social ID txawv, ces luag yuam kev ces luag tsoom fwv tsis nyoo xiam piaj luag thiaj li muab Xeeb no coj mus nyob li ntawd. Tiam sis hais rau nej hais tias Xeeb lub txim tsis muaj loj li npaum li sawv daws xav na, nws nkag lub qhov rooj phem tiam sis nws mus nyob thaj chaw zoo no no. Hais ntawd rau nej, nej yuav tshab txhais tau lawm thiab. Nws lub txim hais tias nyob nkuaj no tiam sis nws nyob thaj chaw zoo na, kom nws nyab Xeeb yog tus twg yog tus hwm txog Hmoob teb chaws, cia siab txog Hmoob teb chaws ces nej xav twj ywm rau nruab siab tias kuv cov lus yog. Ho yog nej cov uas txob thuam Hmoob teb chaws, rhuav Hmoob teb chaws ces nej yeej meem hais tias tsis yog no na. Los ok, tau kawg, zoo kawg. Nej lub meej mom ces niam txiv huab tais yeej ntuj yuav luj lim nej mus qab av, nej tsis muaj, yog nej rhuav Hmoob ces nej yuav tsis muaj lub npe nyob mus ib sim ntuj rau Hmoob phau keeb kwm no na. Mas kuv tsis meej los hais li no rau nej sawv daws txhua tus, kom sawv daws haus kua dis, nej laus lawm haus kua dis rov qab los nyob tiag tiag. 2015 tas los mus txog 2030, yog nej tsum ciaj sia nyob nej yuav tsum tos Hmoob teb chaws ib hnub xwb no na. Yog tias nej ho mus qab av lawm los nej yeej meem mus thawj thiab rov qab los thawj ua me xeeb leej xeeb ntxwv, yuav los mus kawm Hmoob txuj Hmoob ci, muaj kuab txuj ci Hmoob, yuav los mus ua hauj lwm rau Hmoob, yuav los ua Hmoob nom Hmoob tswv, Hmoob vaj Hmoob fwv, tom ntej nej thiaj yog ib cov neeg zoo, ntsuj plig zoo no na. Niam txiv huab tais ntuj pog yeeb yawg paj, niam txiv vaj Hmoob, niam nkauj hnub txiv nraug hli lawv yeej yuav luj lim nej os, yuav luj lim yog tus neeg phem, yuav tsis tau rov qab los ua Hmoob caj Hmoob ceg lawm. Neeg zoo thiaj yuav rov qab los ua Hmoob tub tes tub taw, yuav los ua Hmoob nom Hmoob tswv, tuav teb tuav chaw no na. Mas hais li ntawd rau nej cov no qub nom qub tswv kom txhob txob thuam Hmoob lawm. Yus yog niam yog txiv yuav tsum muaj txhawb tej tub tej ki. Nej thiaj tias tus neeg qaug daj qaug dej los yog muaj lub hom phiaj zoo nej yuav txhawb no ne. Yog nej ntsej muag dag na nej yuav dag tag npaum. Hmoob ib tug neeg txij qab txij de los yog nws muaj peev xwm muab tau lub hauv paus neej rov los nrhiav kom Hmoob muaj neej no ua cas nej ho tsis txhawb? Nej cov lus dag nkaus xwb na kwv tij Hmoob. Nej mas cov lus mas yuam tej hluas kom mus pe tuag ib tug laus, txawm yog niag neeg ua quav yeeb quav no, quav yeeb niag neeg txom nyem los nej kom mus xyom tib si es tau kev txom nyem tib si nws. Es twb tsis tias xaiv tus neeg nom neeg tswv es mus xyom xwb, loj xov xyom ces qa phem qa zoo los tau tag nrho. Es tam sim no Hmoob lub neej thiaj puas tsuaj, nej cov hlwb no thiaj los khaws tau kev phem thiaj tsis los txhawb Hmoob teb chaws na. Es nej lub npe lam tau lub npe ua dej ua num xwb na, nej tsis tau tus a naj ntawm txoj hauj lwm ntawd los kav Hmoob na kwv tij. Es nej thiaj ua neej xyuam qhuav los txog 42 xyoo no, tsis hais Hmoob Meskas, Hmoob Fab Kis, Australia, Canada, Hmoob los yeej no uas puas tsuaj tag nrho, yeej tsis tau lub npe zoo, yeej tsis muaj lub hwj chim los kav Hmoob li. Cov nyob Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, Phab Mab teb, yeej tsis tau lub meej mom los kav Hmoob li na. Es nej cov qub nom qub tswv no ces zoo nkaus li yam khoom expire, yam khoom tag kav nuv nkaus xwb na. Es ua tsis tau dab tsi, yog tsawb tsuas yog txhawv ib zaug xwb, tsawb tsis muaj txhawv 10 zaug na, yog ib tsob tsawb laus tsis yog txhawv rov qab los lawm. Tsawb laus tsuas laus lwj mus es me nyuam ntsuag tsawb hlav tuaj mam txiv txiv rau sawv daws noj xwb na. Es nej cov laus Hmoob qub nom qub tswv no los nej txob thuam Hmoob teb chaws txaus nkaus lawm na. 99% nej yog cov thuam Hmoob teb chaws na, thuam Hmoob state na. Hais rau nej cov laus os, yog nej ua li hais nej txob thuam ces nej mus luj lim tsis tau nej tus kheej ntawm niam txiv pog yeeb yawg paj rov los ua neeg ua Hmoob tub tshiab ntxhais tshiab ntxiv na. Nej yuav tsis tau los ua neej Hmoob ntxiv lawm. Mas qhov no yog nej tsis txob thuam, niam txiv huab tais ntuj yeej yuav tsum luj lim nej rov qab los ua xeeb leej xeeb ntxwv, yuav rov los coj peb Hmoob ntiaj teb kom mus muaj lub neej ua nom ua tswv rau tiam tom ub tom ntej uas nej yuav los thawj thiab thawj twg ua xeeb leej xeeb ntxwv na. Mas kuv tsis meej tau los hais nej qhov no yog vim yog nej txob thuam Hmoob teb chaws ntau heev lawm. Nej cov qub nom qub tswv no yog cov tsis txhawb nqa li ntag na. 99% yog cov tsis txhawb nqa Hmoob, 99% tsis txhawb nqa no Hmoob teb chaws na. 1% thiaj yog los txhawb Hmoob teb chaws nyob ruaj nreeg txog tav no. Yog Hmoob teb chaws ua tsis yog yees, yog ncaj ncees, tsis yog koob yog xov, tsis yog no txoj kev txoj cai, has tsis nkag nkuaj tag nrho los peb cov no los nyob txim tib si no mog kwv tij. Peb cov no tsis tau los tham lus rau nej, tau los cem nej ib los li na kwv tij. Peb ua yog cai li, peb ua yog ntiaj teb txoj cai, peb raws Washington DC txoj cai, peb raws UN txoj cai li, peb tus keeb neeg muab txoj cai ntawd los peb rhawv teb rhawv chaw peb thiaj tseem nyob ruaj nreeg li no, hais lus nrov nreeg li no, tsis ntshai nej ib tug Hmoob ruam qhov twg, nej cov Hmoob laus no uas qub nom qub tswv, ib tug neeg txawj neeg ntse, ib tug neeg dov tawj los yawj, ib tug neeg khib nyiab qhov twg, Nej cov no yog tus twg thuam Hmoob ces yog Hmoob khib nyiab xwb na. Qub nram qub tsis khib nyiab, qub rov tag los yog khib nyiab, cov tub txawg tub ntse khib nyiab, Hmoob khib nyiab uas tsis koom Hmoob. Cov neeg tsis koom Hmoob 99% yog Hmoob khib nyiab tag nrho, ruam tshaj ruam thiaj li tsis kam los koom siab rhawv teb rhawv chaw rau Hmoob nyob na yog. Nej yuav tsum pom tias nyob rau ob lub teb chaws xws li yog khwv dim no luag muaj plaub tsib lub teb chaws thaiv luag tas, yuav tua luag los luag yeej txawv qhawv yuav ua kom luag muaj teb muaj chaw na. Teb chaws Spain, cov neeg Catalan, Catalan no luag nyob hauv teb chaws Spain luag xam maj yuav tawm mus ua luag ib lub teb chaws na, luag tsis xam maj nrog cov neeg nyob hauv ua teb, nyob ua ke na. Es luag ntse thiab tsis ntse los luag tseem yuav mus muaj luag teb luag chaw na, ces Hmoob ruam tshaj ruam li nej qub nram qub tswv, qub tub txawg tub ntse, qub dov tawj luag yawg. Nej mas nkim zaub nkim no nkim txoog nkim tsho nkim dej nkim taw nkim teb nkim chaw nyob dhau los, nkim huab nkim cua dhau los Hmoob, nkim lub ntuj ntoo nkim av tsuj dhau los Hmoob. Ua cas niam txiv huab tais ntuj txiv tsim tau ib co Hmoob qias neeg npaum li Hmoob no, li koj thiab kuv no los ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, nej thiab kuv no los ua neeg hnyav av ua dab tsi, yog peb tsis thooj siab koom plawv ua ib haiv neeg kom muaj teb muaj chaw na. Mas xav kom nej pw, txhob pw tau hauv ncoo zoo zoo na. Muab pob zeb los rau ncoo, muab yawg pam yawg lev pw hauv pem teb xwb es xav zoo zoo xwb puas tsim nyog Hmoob los ua Hmoob ib zaug, ua cas tsis muaj teb muaj chaw zoo li peb Hmoob na. Kom nej xav zoo zoo es nej txhob ua ib co neeg phem ntxiv lawm, yuav tau los pab Hmoob tiag tiag zaum no kom Hmoob mus muaj teb muaj chaw muaj cev dej cev av. Nej cov npe no thiaj tsim txiaj mus ib sim ntuj na. Yog nej tsis pab ces tos ntej no hais ncaj tias nej tsis tseem ceeb rau Hmoob ib qho luaj rau tes dub li na kwv tij. Mas txhua tus neeg hnub nyoog 1 xyoos mus txog hnub nyoog 65 120 xyoo ntawd kom meej tseeb meej pem lub hlwb kua tooj kua hlau rho tawm, muab kua no tseem hlwb coj los nkag rau hauv es kom paub txog neeg ntiaj teb los muaj teb muaj chaw, yog luag neeg txawj neeg ntse, yog cov coob, cov neeg txawj, cov neeg ruam yog cov tsawg luag thiaj yuav npaj kom muaj teb chaws no na. Mas kuv cov lus hais li no rau nej sawv daws kom txhua tus yuav tau nco ntsoov haus kua dis, nco ntsoov los ua ib tug neeg zoo, txhawb Hmoob kom Hmoob mus muaj cev dej cev av. Yus thiaj yog ib tug neeg tseem ceeb tsim txiaj mus ib sim ntuj rau neeg ntiaj teb hmov tshua, yus tuag ntiaj teb tuaj quaj mas qhov no thiaj yog tsim nyog na. Es yus ib tug neeg rhuav heev, ntxub heev, tawm tsam heev, es yus tuag es tuag li tsiaj tuag li txhuv tsis muaj leej twg tuaj hmov tshua yus no mas qhov no yog ib qhov phem tshaj plaws siv tsis tau hauv ntiaj teb no na kwv tij.